paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane. Watu wagira ya senge njoja kuimamo minto oyobe tukurara. Oranko mubeka tora seroli. Naende ko bwamano twale ko gusaba obe nayo koba omotereba senchera oto ikibuya naende omongina toralere buya twasabire meya mabera Yesu oliro motori eto. Amen. Tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Huko juu wanangojea siku hiyo yenye furaha ajabu. Machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha. Tumeahidiwa na Mungu watu wote tukutane mbinguni. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutatua mizigo, tulia kwake Yesu. Usiku wakaribia, giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Tulia kwake Yesu. Usiku wakaribia, giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo. Jitahidi ufike mbinguni juu. siku yaja tutatua mizigo, tulia kwake Yesu. Usiku wakaribia, giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Tulia kwake Yesu. Usiku wakaribia, giza liko karibu, tulia kwake Yesu.
como sasima moyone nogoke mochewega abu nenamye iko pasegutwa Ignore engera neri asegutwa ogoroma elio barikowa Ankobo kanaba jeru somo jehoria Ignore engera nye igose Ignore engera ngeri asegutwa ogoroma elio barikowa Onkobo kanaba jeru somo jehoria Ignore engera ngeri gose Ignore engera ngeri asegutwa ogoroma elio barikowa Onkobo kanaba jeru somo jehoria Ignore engera ngeri gose Ignore engera ngeri gose Ignore engera ngeri gose Ignore engera Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa baba yangu. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa baba yangu. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika.
machozi yangu yafutwe furaha asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Merindo engetanaire bisanchera yobogima tinkoboa ekyagera namanyire yokonda asenyancha emechando emerindo emechando yesandae onsimbuya. Merindo econucha sevitare bien mechando tinkuoboa ekiagera namanyire yokonda asenyancha emechando emerindo emechando yesandae onsimbuya. Matemwa gonchichera nyancha neba embe mono korende ningike ngungu namanyire yokonda asenyancha omuyana ndamajani ya yamona asengencho yeli tukeliga yamona asengencho akakomongina baba barure ali mocha lebaikiraiga kadoji konya koba kiroli asengencho komobere asa ito wanje kwa koleke na ande yamona soko bwatalire enyangi yato ebekire sama kao oyihawe kayalire yatali ali ba kutosabra sire ta Yesu Kristo mutolito amen. Chando
emerindo emechando yesandae onsimbuya namanyire oyokonda asenyancha emechando emerindo emechando yesandae onsimbuya namanyire oyokonda asenyancha emechando emerindo emechando yeso andae onsimbuya Ogima bwana seye no boke itukeli mangani da kwe pasani bane na barere na kwe umya abange babambandangerienche mosani ndakiwa totiga birero byabo mbosa bosa mere moyane ya erire Ogima bwana seye no boke itukeli mangani da kwe basani bane na barere na kwe umya abange babambandangerienche mosani ndakiwa totiga birero byabo mbosa bosa mere moyane ya erire kwa eri abasani bane kwa eri mere moyane ya erire kwa eri abasani bane kwa eri mere moyane ya erire kwa eri abasani bane kwa eri tomerane paradiso Wangoigo monene nairanea enseye kuya abachelu wakwete bonsi nababoke nogo kumya barire nako yeria mariga amariga yobogui osana tata no mogui toire goro totimoke Wangoigo monene nairanea enseye kuya abachelu wakwete bonsi nababoke nogo kumya barire nako yeria mariga amariga yobogui osana tata no mogui toire goro totimoke kwa eri abasani bane kwa eri mere moyane ya erire kwa eri abasani bane
eri, kwa eri, mere moyane ya erire. Kwa eri, kwa eri, kwa eri, abasani bane. Kwa eri, kwa eri, tomerane baradiso. Itukelimo anura kwaye basani bao na barere na kwe umia abange babo mbakorangeriaye bosani nakiwa totiga yo mitorosio bogima wa orero ure moyo asenseye bogima wa enseye no boke itukelimo anura kwaye basani bao na barere na kwe umia abange baba mbakorangeriaye bosani nakiwa totiga yo mintorosio bogima wa orero kore moyo asenseye. Kwa eri, kwa eri, kwa eri, abasani bane. Kwa eri, kwa eri, mere moyane ya erire. Kwa eri, kwa eri, kwa eri, abasani bane. Kwa eri, kwa eri. Muya mochoni Nyasaye mbiya mone kyagero mongna abakerebye ikirasenka yaye asa wito rorabageni baakire bayiri abasani abana baya bachikoro abamwabo asa wito twasabira afyengiya adotenire nyange yega ito agwetigero monene byose bikora kaigo leba kwa singencho yokorara kwaya abange bachasuri twasabira asirite cyangwa Yesu Kristo mutoleto amen. Wala to yomo na pensi baronga senga yaye ituko ya mambi na ya pere ni wali aseri la ba sa ruete aba sanna ba ni bara ba gote Yeso no rodi na wa to ide yimbra to tu ande ya sa o yo le goro korua o tanda go saba na go ko e na go tura na go ko i goro to go saba e go bodi o ta saba go saba ke ruwa saba ko e go kero ke tu saba tenga Yeso to ide yimbra o tanda yimbra o wanda kwa e go koreke sa ndo jiga kala basa ni ba na ba yiri bara ba o tamani na ba ndi bara se mara ko ba ya boni ga to konye o to igiri ko jamani sa ndo jiga de to wona ka ku wene sama ra tu asa binna kwenda o kamano Bono vamos ko igore Yes, I am.
Does
bemona asengencho wakorera manene ya sawo ito watenirire mongno ikiraiga buya bono manene tumaitengene nyangi omwelio bono ya sawo ito twasabire linde ababara bonsi tubwatera na asengencho komoko eliko omwelio enya sawo ito bona twanda gochenga na igorego kena abange bachasola kato somo likama chenu twasabira wa mune twasabira sete cha Yesu Kristo mutole ito amen bia mono na ganta some geta ekubunga kemo yoka tuyora se geta bukia yuwi kumenye kebunga kemo mongna mama buna jasa to mwete otorire twabere nera sama tukamange bono amatukoyo ya y'omuntu nyasa okoleteki umanyiti nanda matuka yakoleteki yabalire ayokomenya asense ayo wikomenye kebunga kamonso amene Mwanya bantu ngoiwa n'omukungu mwanya bantu ngoiwa n'omukungu amatukaye n'amake era niga ichirene mechando na wakeli yabo niga akorolekana bunege sije yasichire nagyasira bwango niga weta bwango buno molengali talikogendera kobao turatigera abo mwanya bantu oibere n'omukungu amatukaye n'amake amatuka kaleba alikomenya igarenge amatuko elfayemo gochimoino bakagakea bakaleka amatuko emyaka 70 bono twatunga igaichire n'emichano marwaire nande igagweta buno molengali igange gesije gesije mambya orowagia koraki yasira aseigo amatuko twabere na baba igarenge bwo mogoko lakini rende amatuka amenyire bocha nande akarugo ike myaka 75 80 amatuka ino araye cyano bibiri yagotera umuntu ngo cyane mu ngwesi byango nyagwesi none ukoragera okubikira none ndagera wamusibyo koboko okobolinga abande ngayibali weba bakamuragereti nje nabano umwe mogotu akubekero ndagera ngo jibocha kubolinga ki nkiyotaye koragera ngaje mbande tere ndagera iga abana bamoira bamusibyo koboko ateba ngayinu muri koragera nero yetiga bono yasa itona bawo tebigo bono obo semeli koroma ki bono iga babeto gwatomo nyange yo mwabi bono yasa ozenga nato tinya mali kurwa sa maisa ito makuli atawo dikobo ekiagara enkanere to kogenda atoroseire asiyone ikomenye eliaga munga kama watabanga asenyomba ya tatane no menyo wonge aje tali bangana batebya kogenda ndiko baroseria ase kunda agende ko barose ase ninjite nande asenda abene no ngokoleki mobeo ase iga bano yasa iga togende ko celebrate ase nyangi ababa ekiagara matuka yakoraki ai na itu to kanyeta yango ayaitu bono ntutole etwerere lakini ntoikolera oyorengaki oyoralire kiagara esa narengwa karakora yenya sasa ni amaliko asiri ndali cha Yesu Kristo mutolecho amen amachani ya sai bia mone kiagara watoiro kosamira kurwase bibilia koto tebyorenga kanye Yesu kweta akaboka na bali bonsi barari kyaro mongina baba igaraire mbabo kekerura ni burutu bwao abandi banyole ama obusuku bwakana kale bali batalenga asore na abandi banyole omogoko kale na kale bali karanse na ya sawitu twamanyire mongino oralire bono ituragende sa achiro monene inyange yetu ayibikira asoro yitenenere uipambe ili wengi waache kwako kupitia kwa kulala kwake. Kwa hivyo tumeomba tukiamini ya kwamba tutasimamia harusi yake mpaka itakapofika tamati. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatenda. Kwa hivyo tumeomba kupitia jina tukufu la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe. Amen. SDA ngo akareto koma bagera tumumanyanga ari mu Kristo. Asinge chakaraga nanga mburango twere ko rugurugabo. Ko batoreri bagana batera matera tigarende nare ko ruri bagaba bali baende town ayo ma atoreri batanga ndina mwaende town. All the time. God is good and that's nature. Wow. Thank you. Yasa otokaira maya ula tuarua otoikiribuya twanyora bintu bikebya chererire na no batora twabikorire
kaga tuika mapema egari bagari toka abantu barere baba nasenge njo nayi abeire bona twaikire buya na ta expected ubwatirerire and we hope nga otuko gimambo libwatare na mambye nyange yere buya otwagenda turoki bako mubonde turoki mu chandonde agitona batebenya Nyasaye itonga asiviwe asaya tokoire para mpaka twaikira mu chandondo tayo atwara bateba mwende kutusabira subu tukobo ande nyarekane nyangiye cyake buya itukoria antyo bakere biya mono. Thank you so much. Tukipeana oda ya makofi ni makofi, tukipeana oda ya kupiga nduru ni nduru. Alafu twende
tigira gateba isi byaje basokyo mo Limonganura kwaye basani bao nabarere nakwe umya abange baba mbakorangeriaye bosani nakiwa totiga yomintorosyo bogima wa ore ero kore moyo asenseye kwa eri abasani bane kwa eri mere moyane ya erire kwa eri abasani bane kwa eri mere moyane ya erire kwa eri babo minto kwa eri tomerane paradiso kwa eri itato minto kwa eri tomerane paradiso kwa eri Moise kominto kwa eri tomerane paradiso kwa eri momuro minto kwa eri mere moyane ya erire kwa eri abasani bane kwa eri tomerane paradiso kwa eri abasani bane kwa eri mere moyane ya erire kwa eri abasani bane kwa eri tomerane paradiso. So abo amakweli takobaho ebirero mbikobaho tomenye no mogoko aria igoro kare na kare egero arache natinye keraririga korwa ase amaiso abo amakweli takobaho ebirero mbikobaho tomenye no mogoko
amaiso abo amagweri takobaho ebirero mbikobaho tomenye n'omugoko aria igoro kare na kare egero arache natinyekera ririga korwa ase amaiso abo amagweri takobaho ebirero mbikobaho tomenye n'omugoko aria igoro kare na kare. Ayambu yamana sawo gatero kuya family members mogabereke gutugerikeno keremo ino gaya kabakwana wakabe kabari mukaranste mari tabareke gutugerikya moino. Okay, bono nare kogania representative ya mokorwa kanisa yaito ya Nyabite ibaga naende nabatagota ya pora sema okuru rari lakini emia kiare ya Biblia 70 ero chire 100 moino igona batagota wa nabere ogo ijani kiagera utonyorire umongino to sigete sana watonyoro totogi kabisa bachukuru kabisa lakini ndende bona karararete enjira bagambenda nyasawe ye namanyete tigango to sawe ata nyasawe bwoko nene pia mana sengenjo to umiranira iga sengenjo mosumbo akore torogendo nekeremerorie agendera twayibikira sore uwanja kwa wakoreke wasabira siri ya Kristo mutubi. Amen. Okay, mbi yamana kanisa yetu ya Nyakigara representative ko Nyakigara inani
Ayambu yamono asogotero kuya makutano representative ku makutano yamo riboti ya egosoka singencho ya motigere obugima bwaito elyo ekera kochicha anyore toleyange elyo ekera kochicha anyore toleyange ababito chinga kitomenyete chomoyo omone nengangare gocha atuoye tigato motigere obugima bwaito elyo ekera kochicha anyore toleyange elyo ekera kochicha anyore toleyange totige ebitina totige ribero totige nababu yesu mitoga kingo chichane totige ebitina totige ribero totige nababu yesu mitoga kingo chichane Omosana sae ako abere tokore bere moya yekerere mobaso omosu totara chicha ase eze yosi omosu totara chicha ase eze yosi aye omunya bibe tiye bibega omosana sae ako abere tokore bere moya yekerere mobaso omosu totara chicha ase eze yosi omosu totara chicha ase eze yosi totige ebitina totige ribero totige nababu yesu mitoga kingo chichane totige ebitina totige nababu yesu mitoga kingo chichane totige ribero totige nababu yesu mitoga kingo chichane totige ebitina totige ribero totige nababu yesu mitoga kingo chichane totige ebitina totige ribero totige nababu yesu mitoga kingo chichane. Amina. Tulindire wikerekera ngiki Nyasaye twakira singe njo kurara ku mungina baba mungina Peris bonekera ari kurara njarenge mu basiko na sosi bwawo namanyiro tira abana baye muna Auntie Rebecca nabande bona bikira sama kawo nabagani bacha sinkeya sinjogo tore mitwensi tore mbya mungo cyasubure bonekera turaswa ko wanja kwa koreke bagani bahito barende bakiya sinka cyawo biya ne amate yonse tore bikira sama kawo oburendi bwaho koboko kwawe chinguru korakana asibare bona twetigira sore asiri tukerigima nimero birera abonyeraye asiri tari Yesu Kristo mutori witu amen musino mono mbia mono bona ko bago chaiga tata ya mabwate maiki ayo mabwate maiki just osaba
Kiara tuanza kutaba Marieta ntokunya bwata. Ya mwana singeli baga. Bura yare nginga wana bwa ba kire goika. Tiga twanjira de igore ndengali ya ikire ko babuna lya beire. Ande twanjira neri tukeriga ngana banya sara oberetiko. Singe njore nde tupende program nego kiyawa. Abana ba mwabo umongina chikamate chiaye na abana baye. Nabo muraba mwabo nabo nate abana ba mwabo umongina. Bono lenda singe njoigo tigango toire birengera singe njogo saba singe njom pastara anje tigamusike atosabere aliyera habibia. Thank you. Tigatesabe mwanene Nyasaye tata mwanene mwiko mwechenu erieta lya twali bakire erieta lya twali mukereri igoro egekoro bware kware aire andi aito wikubwara gutwate ne penesore wana sichinga kijiji aboniga i program yake genderete Nyasaye itu twarure siko yayo mwerio ekobe yengenje nene twikirega tugusaba murembe no botoereru kira barate nene Nyasaye ke program genderete isiko yago tigaroreka Nyasaye no murembo Nyasaye itororeka iga ogororeka Wantu wasabekero ya mabarasi chinjira omurembo go baraye no buya bwaho i program nasama boka na twese nasoko boko kwao wekato ko tuli bakirita liao amakabonera sura sirita Yesu yoro motorito. Amen. Amen. Twa ndobwate former teacher Naftali Muriango eigunga no kwaga neiriko ba ndobwate pastor Korugorangi district pastor John Nyangute nera no twabera mogaiga na turi kone shu mogambi twabutire komo amatuka mange okoroku assistant chief Rosinya Tichi Richard nera no tora mogaiga mbiyamono gurubu ya bakayo ayambayo kokonya kebwoga ate no mine tigo nagotume. Okay. Atakuja kuchukua washindi.
mono sana yabite kwa ya sawa tayari kuja. Okay, sawa. Uko sawa. Anko. Ubwo kinyaboga kunyomete nke. Kusaba tole nyasawe ito. Twakira aseri alio mungina nyasawe ito. Tokonye kiera ndole ndatekende kiya. Tonjole likimbo cheita karotora totarara se sanduki. Elinde nyasawe ito ja kuroto te samare ne abantu arara na posa waito se abera Yesu ba mtazo baga. Tamba kuona na bwakire. Tamba pole munuralire abakoyone. Jasa mulita na ptaliunga nyambane. Ana tenne kwania pa ya minto ayo momora ayo mona mlebeka. Igo mbario no mbara wane mbaraika. Igo na badebi ngoranga kurara ngoro no komenya ngoro igo mungina usama tukayo tumugire nyasa diga mukon. Ore nda abantu bali baya batigaire na batipon. Oya bon. Muyamona asali baga kwa toire umurisha. Kino mwabo bikani ono omongi na bunararire namatuka yaigete ono tikatwabira nenga kutwanjira nenga lima matuko yo mona naigete bunandu ono na oto no mojane kyagara omongi na negente kana sana ke kobwata amono mogako bako bakabere nyasaye igo no ngoteba una twaikire una bairi ore na mayanda manene ono tikati kesare kakerimbura togenda buya ntoko baka singuya no mwendo so ontori amina. Nainjera bako nimbye mole samarita no henga si tombo baba oyorali de baba yare baba ngenjoye moga joye ole kurugwa ke mundo osesta marita alimo manyede ninje mugakoe etuanyu ulirwa ke basenje chigali lakini naikile baba oyo baba wekene na tuanjide sana lakini honorari na tebe bakoyone muiwanane usituiwanane munalikonye tuiwana no muginaro tole merari okukora kungoro biyamano
nena moyoni mwangu, unene kwa upole, unene nami, nena moyoni mwangu, nikiwa na furaha, nikiwa na huzuni, hata nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu, nena moyoni mwangu, nikiwa na furaha, nikiwa na huzuni, hata nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu, nena moyoni mwangu. Unene nami, nena moyoni mwangu, katika safari, nena moyoni mwangu, unene kwa upole, unene nami, nena moyoni mwangu, nikiwa na furaha, nikiwa na huzuni, hata nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu, nena. Chipange erobe yangu Kwa Yesu natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale. Chokwa butokire ntagete twaigwaneiga babumura ntagete mwa kutibicha apsata igora igori cyari
nanje ende uwe musibati kurunga njero moto kono umama nengoro kusaburo ni bikari kuru kuya mwana ende without think time to saba egere to ikarasi na ngo no yominto choice ya tusabere Tugire birengere asubusaba Tata Nyasaye ayantatera intu n'abana bawo twaretire umuyobo ya sore kerora ikirane buyo bakuna kowe wabonene nabwo usaba sire turi mwana Kristo mutore amen bara ntu akori asema yeto to ikarasi buyamana sana wa mwabo aso kwarora bieke bindi ekwaya yaliyo bana
mwakira sengenjo yeli lyomongina mamoraire ndarasa bana ale kobere nimbia mono asogoto ogocha gotobekera liberera mongina ntu amwanjete na matuka yaigete tosabe monguru nyasaye twakobakira ase bire biga twakoira abanene siko kiara kwa wene irogosasimwa ntwakobole tiri tukoria igoro otenenirire uganjo ugatenenirire tukareto mungina pelis na lero twale gusaba okoro otenene nabarai twasabire miyama abera Yesu olioro mutorito amen. Barikiwa mutare karanza nte tomo antia yemo ekwan na bagaka ngwasabire aye gwasaba omugaka ndaba kwane era president ya bagaka bamwabo musea kwa wapi kwanza bya mwana asili bageri abahiri baito abasani bya mwana asenge ntiyo tako kwa kinga mamo orura sobo no mongorenganya lyanja wanjita abantu bonse gesa tu atogeteiga na boto morote ngatana kwa tidionde mbana kora mana muntu umongino yasinge njare ngomuya igabe tomogotu tana koruara tana gojinya gitari tana kotwaga shiende ya nyagitari no bogotu bweka uwa muirete tutanyare gotebanga naruarete nginare goteba umongino ya irire ngakientambe asenge njo arendire senge njengia mono buna abana basubati ba minto na bayigwa yo bakole gashie na somongino yo ekagaraga ikenga kiyeiga ekera yaje kinga kijinyinge yare komenya wo mwishe ko yo gurukumu mongina na baba ari go ikaba mutwara asenga kietalinke metinyi paka no ne metinyene buye kana endo te bangireka oletu na endo ko ba matuko make na ende ba muoye igomba akole gashire na mono ekere ya itego ikirango mongino oroshire ngo chikorosare aba muranga aboka bakana ngabona ya ikire bona na mumutaka basubati ba minto mtoko ba moye kiaro agotire na mongina tota getia kwere bwa bana baye bakamutanga akabera ka unabete ka umwana oye omokogotio kurukundie ki no musubati ya yelosi yo ba mulende tasenjerengia bakakolega ashiro cyo muntu tari kwenyara bakobogori bareta isiko ende baira ni nyomba tari go karansa bakakolega ashie mono yo ba mulenda buya ogo chiwojo nyora ba musibeti ara betese bamuageta maguta mongino yo no mongino renge bwenge njenene orego koigwerare igakwete okorora igakwete okoigwa igota are mirento kende igorende mono buna basubati ba minto amona abana bayina utokoroka baigwa igotoko bakena ngambu ya mono no nyano gotobwate siguna mwato bwate sitiga yo mwakorete gashire nene asitotore oja asitore yire tutare ja konyara igo mwakorete egashie nene tutebe goteba ngambu ya mono ase egashi mwakorete mogendere go konya nonde ora abo tari konyara buna tutare ja konyara igorende abairi baito na basani baito kumoko irana moirane buya otereno nyabole nyasaye na bakonya mo ike kinga chino buya karo murai kino otora ni ngambu ya mono iga basubati abaigwa nyasaye tiga endare kubaruanera iga simwata kora tene ga shire ne wano buya wano aba minda bakena banena basani ba mama na bagwani mbia mole mwezi bia mana so oiga na ndem bia mana so go dowate si omo yego mama
Dituko tua kumeti mbura ya tuete dituko libale ko kunyengo toka kuminga ka mama ko Jacoba. Lakini ko etara jinguru janya sae moroje muna igoro tua tarte dituko ligima mbureta iyo. Ya ikabotuko ya nyirira. Lakini bano kuruma ambiole kanyore ko tua bantu bando kanyora. Bako tiko bangaiga embura ya tule. Omo bango mamuro itori omuya. Kakiti kenya sawa seni bali mwamo oja asomo yego mama na enda karamura yo mo koirana ya sawa bwate si na bali bakora terende biria se mo bego mama kenya sawa konya na ende mnya ko mo goriki na ndo bwate mama ndu amwanjete ya sawa mwanjire go toetani tigato mo bake giagaro to bwereire mbia mono si Bakinya mware kuanda mokuana ni amaiga mama. Kuana ni gaki. Uwanda wakore kire do uya bwa he bwarore kanire. Ekiagara mama ogotire na ndo bairo mogotupi. Bono ndundwarire to manyete. Nyare mukagete ngantwarire ndwarire. Nande ngo jitole tuwa bare mu kiagara bagotuka bagotire nyasa baroreira mabera bakonyire inkitokorera kakisese ni gwe karama kwanda ujinga chaine rieta ngurita morangoro kwa wone bomba baigorera buyamano abanchwa baba chikorera amona abairi abanchwa banyasaye elitukeli mama ominto tarwareti nande korwaga tonyorete tanya korwara mama ominto nanchire ase abantu bonsipi mwachekile nikia baba chikorera chiri chikoro kunga ki ngachi abuondi ekia nchiri chinyinge moko imukia magoko igoro iga aba tebarore nga buondi ekimba bwate chikorera imukia magoko ngo mbayo mbiyamono palia mwaikirana ama matanga baba omoneno olia ototongete ntuya totongete ko liraba nande tuira neliraba omonene ulio obalenta iga mwezi pi abakira nekirori abacha na amaboro nande moko irana moirane buno nyasabale abato abatebeti obotukobolima mwachekolera baba timbu ati amange komoko yana moirane buya beyamano kusanyika katika kiti kile cha enzi wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi, wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakatifu watakusanyika katika kiti kile cha enzi wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi, wakimsujudu Mungu, Mungu mkuu. Watakusanyika katika kiti kile wakimba wimbo mpya wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi.
wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa milele. Watu 144,000 wameketi mlima wa Sayuni wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa milele. Wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa milele. Watakusanyika katika kiti kile wakiimba wimbo mpya wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile wakiimba wimbo mpya wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile wakiimba wimbo mpya wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile wakiimba wimbo mpya wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Watakusanyika katika kiti kile wakiimba wimbo mpya wakimsifu Mungu, Mungu mkuu wa majeshi. Abau telate onero murumi ndomana ne korwari kyondo sokina ndigango sabe kyarana kuri bagere disinini tata Nyasaye mwana no moikoma chenu mbiyamona sonsi asiwa yuwakorera somungino yoiga emiaka kwa moire omonene babeire n'abana baye babeire n'amate yaye n'abaire n'abasani umujego yo beire omutoereru omonene gore kiorokereringa nayo kurwa matuko yo muntu akomanya sense na intu omonene gendokera aroro nugo chase nyumba yao okora yarama ya sense nonye ntu anganyire kurwa sense tonganye muno munguno ya tenganyire bana baye baye go kiri bago tanga bono ntune they are celebrating if there is a life to be celebrated no bogma bo munguno yoiga na sabire motoire rwa bana naso mugutano oyo gwe kwale biya gwetera Kristo modolieto. Mtatuambia kama mmemaliza? Sawa sawa sawa. Bado. Haya, chukua ingine. Sawa. Haya, tutoke. Haya. Wako na kunyomeranya
Yamano. Kuyamano sana, soko teru kuya. Mwatu geriri gaki. Toko ngende step wenda administration bono. Omogambi oitobwe kenyoro. Kwana ninga God is good all the time. Lakini intolia sama bet
ogete. God is good all the time. Volio ayorarara mbache ose. Mwiyamono. Ndebi abasani abairi eamate ngambi yamono asogo chago celebrate. Asogo chago celebrate. Asomo yega bwomo elio baba. Mwiyamono asenge chono eli live gaki mwato bwate siri mwachire gutosanga mona itwe. Chikwaya mwiyamono gaki asogo chakwa ino. Na onyaliko nyakolera iga okuno kwa eli kwa moelio ekoro kinga kibaba alengo muyangana. Ngote baiga. Ekera tomenyete asobo ikobo gabwense kero monte miono ngayerochi. Gakiri tukori abono ni manyete. Na bina nyale kana to korwa mote bumori ole konya gotingo gakoro motu ali okori. Bona inchamo nae tenda mema nenda zako. Ande kero hey, abantu bonse, more especially back Kiovegi. That is, it's a brocation. Kiovegi. Na baire esconeba ako asenge chokorubaba ranete ntoraro rande. Chianko cheito chionsi modie kiengima tuatebre ngambi ya mono. Na abana bali ba minto bonsi. Kolende bali meli ato uletoko goro kwegali. Yani modo tisholenga yokogoro. Mwaira. Hopu tali abaki obegi balenge bali bachete kole. Lakini abaki obegi tali bagaki. Bali tali baki obegi bato uletoko goro korwali botuko. Bali na bairi bali bachete kole ramo na intwe. Lakini asa maskani amanene. Onye mosigeto monginoyo. Otoira nelioko goro kolya. Ayore to tukuteno ni cherabu goto kororo. Omaete bago tenge nyongo ngayewa tekera. Na borando lendo mokei gore ngati koru maragererio. Ekerondo morai ngonchorete. Soma barumi komna sateya mago chiabego tebie. Totige cheche. Ekero tolinga kiyama tanga. Okoira neranya na bokorache. Asenge encho shetani gaki no ane ko iwari buya kere binto bire buya. Tali ko igubuya. Bono ndebe nga andake astu akwarusha nete tuatige iro monguru. Wosema no gaki. Tuatige iro monguru. Naye onye tuakwarusha nete naye aye to gotige iro monguru. Wosema no gaki. Chianko chane egentonda abatebye obwamate boli konya mobwate bogenderere. Tenyale kana babo oralire bono bunagali bwone bobazi abantu abaya sana tegerera muri wo mugana obo omongina akaboma gotu muna babo oralire aba muraba kebe katayale baigwete buya bakamwate sigwomo yega omoyego kaera buya ani ngo bakembete enyombo mongino lya tigete netangi yalenge isiko bacha kuyebuna Dio mongino lya atera likukoli nanje likobuga guchinse bakamanya koimoka bagataka ngetangi ne yane oyo ndanga teba mabati alkerama na yane libako buna mabati aja mbayo na nyasai ngajale igorale oyo maga chabotuko akabusia mabati Iliakale kwenda koyaonya oyo ndanga sugume tangi lakini iwe kiki abanyorete olibwa mabati gako genda akanyira umuchibwa aba muchibwa monia Iliakonya ira bwo monia bwo mogoli bwo monia mahwa gako ira mabati ajaji ko golibwa aniega alinere ya butekire chibureki buya mole ekamo ikire kagenda nere ha agakwa ataraja mabati yanja mogano yumwanyo igure igobono ngote chiango chane ngaki noli bwetangi dirieko irwa eirwa siyalo chikoni ekabacho kitaraika bono
abantu abaigwa tokonyerereka nege kabu gochimwe yanko yaito gose oriolende tomogimana kwa igubobe bono tutaite tobere bemo ose bana bake abantu baminto bono twanchane asenga jabana sukai na bera chebetero egento kuona ningaki wakire ose bwakoreki wakire okonyora nchira tukwanani nabasana bali mwacha twensi tukwanani lakini ekero okonyora nango sigikani more no muntu ask yourself why ekere mwaita no muntu kimwabuna akimogosa no muntu bosa aba pastor mo bwateme chando no nyaba gambi to bwateme chando kolende tolemererie asenge nchonto imogeti amago koigoro togate abana batokonaki abatokonyara gogo tirigo yabuo sikabuo muntu obo tiri kota etibuo gesiku na sikabuomo omaete ekere program etu arwete eyatebete iga ya stewardship konye kobwategeto kera linyasae nane mosheno yomino na liera arorekana ngende kine kiama bono na tutashia no tambeka no enigali yawe ime kora chonte inga Yesu no muye kontosheti kimoko genda mogende buya tokwananye kobwamono God first nyasabo yoki oyubweli tangani kobwakende kionsi asama lietango ku Rosary Richard indo mu assistant chief oborang sublocation iga inde mokamo mura okay mokamo mura omoiseko kerebi momuro gatatu kera na achete kerebi nero onseseneti agantuera matiga no kono nyakure kenyoreke ose koro mwana bosokoro moiri onye wachete korra kerebi tago tuera mateto bwatipati tingara ya goteki ya chiete na mana no mjegani pole togende biya tosabira nama ya anene mono God first biya mono aba assistant chief mbale na arora gose the retirees bale gaiga please bagambigonsi ya just bagambigonsi ikondo mwana ono mwana ana mogambi le mwanjete mbiya mono lidangani abantu bakerebi ole mama mbuja mole mwanzibi mbuja mole abaleke kutu abasibatu bale bamindo mbuja mole bamara bamindo lembe mbuja mano nje igonde oyo monyangi oyo korubalongo nyuma yani yo kurukerebi na kabiro mogambi na litaya miaka yake yange tano naende yanga be babe aroralire baba nyanjete ayakondo Kenya ngau ondo kariemba ondo kamaria tonsi pi ali arengo ko igwa kondo onto kabisa nanje baba mwana ojo no magambi nanje na ntwe tamate ali abeka kina tanga ko ila makae igo nanje tiangire liba kambateri pore naende twe pore ya kwa la mbabe babe na litajete baba litaena na litaje segasi lakini baba talita segi obogi magwaye wonya sama ya ya se bali mwate mwanzipi yante bembu yamana sawa sesen abana bali bakare byo minto mama yana sawa sesen abana banyomba moino babo ntabo babo molisia sawa sinimesi na bonsi bakaba jogoro mbuyamana Jitoi gati na tua entu tua lewe kana abande olio minto iga taigati iga nyora no rangi mo semburi ogenda lakini tiando le asa bali baga nyebe kau igo taigati mo asana na giataika igo nere ala mana igo nere diato sanega na ki ba wo jire igagenda ko bade kana no ba ko tuba asante
buya mono nyasaba sini elieta sana ya ngoro kwa kiwoga osoyo mwanyangi mwabarongo. Asante. Nyasaba sini mwenzi. Chifu mwingine. Na hiyo niruhusu kidogo sasa, kwa sababu hakuna mwingine, lakini madam Nchiraro ngakiresi lakini nje kinte ne ine iga mwane korano nyango rutomo nuga mna bone banganchete aba bastonya ebicha togende egaki yani mwana ko ngambia wakole mbelemo asawe tabaka matango mo pastor ya mute ko moreresi pastor gaki gocha mapema mbia Okay. Basta. Nere, onkinere tio mogaka, nere ogere tenda. Na mama oli onkine tindo chai karanse, te tima etika kin chai karanse. Tari mo basi lakini na hata babasi ekewa. Acha gote. Bacha na tata igo gocha una vale igo. Amasabo, abatari amasabo. Abantu baminto obwanchangenge ndo kiamana ali asitomenyete no enasinka kera tobegete nyasaka boy bweri tangani nakobwama nabakungu abo mu abo nante ne ineiga akitolenda abangina kerio osimeka munanti oli osimeka Biyama ibakiri tuene ne biyama na sabanya kobokole miase ototambua namugambi biyama na so otota mongina oyo toleta amone nagenda gokole miase ko siria abo mino nijende biyama oyo mbabo sira babo mino kali magokoro amalieta yabere naro mwe manyeke gusi oya akoro kubaba baba na yaro kuibolete. Asante sana. Tusabe tata Nyasaye eba konesiko bikoiranire asenge nje yo moye baba ukale bishwaera buya babekire kiombeke ase mongi nakorwa asamo bokawo buya mana so bwa matobo mugambi atebiro buya basabire bwanja nyobo nobomo bogenderere ko basenkeye nasaba iri bonse amono kobwa tokonya monene rukwegene kera abe na intutu ara korubono torare no gosemeri gwoko boki wasoma wakana kale tigo gwanja kwa okoleke ase program itigarete gwikayaire buya ase rietalia Yesu Kristo monene itu amen. Pia mano muambi wana yukananda obate Baba katika jina la Yesu naombea hii familia ikuwe na amani katika jina la Yesu. Twakolire masabo. Haombe yetu familia ikuwe na amani katika jina la Yesu. Basi second. Pia mono.
Njengo kwana Haron oyo ntabo oyo sirete baba otwanchete mono lakini yo mogoko no ringa ba sirire no gosese ni okone na Nyasaye moire na igwa omogambi ogotaba akamutwera amateko bako iga ngise kobori nga bari atwere ta matembare nga bakore iga igotora abange na kene ari gosese ni pi igonye totware tipati omongino yo akagotwera amateko bako ole wako wono ntu ntolene bati atotwerete iga na nabotoroche nga ensembuyere wono nintenerete abarimu abanene be chiskuru cheito chioboroso nare gotaka akara nto sari chingaki onye kora and you are a principal whether in high school or say primary tafadhali nabogocha gocha. Meanwhile Madam Irene omaito montoga choriru abekeru okoboko na aboyo mino oigate no morai. Madam Irene omo chairman igona rinde buya eriete na riri gotumeka chairman omaitanya sakara tongeto monda morogete man igo no mochore na erenko torare. Madam Principal karibu ngotorara ensemo ya BBS nere chairman yeito ya Nyamache division make a statement alafu toa bande nafasi. God is good a lot of time. Ndoite ko baina ndingambia mono amwachire mwensi gotoa pole oyo sirete mbaba asa marieta ngoro kwa Irene ndomongino Daniel Ntabo etogoteba pole na mokogenda mogende bia. Thank you asogocha yamono nje tingo kuwa na agama wano Madam Ruth oyo no moiwe wabatataga omochokoro sorry lakini ore omoigwane ono madam nabogo kuwa na kwa niaba yetu. Meanwhile KTDA if you are represented na mogocha gocha mbia mana seribaga joyombo kwana nkurukuruth nyaboke kurwa mochibwa ntonga obikani babo yo mwaro rura abono igaso mugambi akorwa no seito lakini bwana ile kiwa begiro gora onya kundi mugakona no arenganyo ndiria basaluti ga ndoje ngambia oriari moroje timosi betiga bueno na ibu mama kagoteba nga basibati bo mwobo no njoyo mobo tutakere turende chinga taribo bueno igo nari gotere nasenge njo yabarimu abanene nde principal Mosora SDA Comprehensive School Mosora mama atiase ngange ga sinarora matanga mwarora mbako burukana ira lakini nago kila senge nja matanga mama ndo chale no roboto eru kamuranche abalia mwanyo liroko kumwobo ababa batata bonsi ntaito batenga pole moisonde gantu alenga matanga just next plot ase mogakanta boyo kwana gaiga erie tanta baitingiri gotumeka saba iga naba murara lakini gose mama ite we use our father's name yeah so ntage to batenga no gosare roko na senke lakini kamuranche mwanchirane you accept togendere because you mo bore ko chumotu weka twanchirana ngama kweli aro abeira mange bono tiduchi kwana mange principal pole na wande bali bamina bali mtu maitembara so bonge kamuranche mobe bali merali bugo kumi. Thank you yamona bona karato kore kipindi kia balimu onye koro mwalimu wacha gotoa pole njoje to akwebiche erinde na intwiruruki gumbara obarigereretie onye koro mwalimu tafadhali njo
aiwacha gotoa pole. Even retired officers Mr. Atemo na korori rabu injuri bagerirerie ito ini asi yetu na ndaba ari muntu bwatense mene netogokora ase obogima bwa mwanya bantu entambe torenda abana gusomana torenda abana ikiagera abana no mwando Nyasaye toire nige tokende karamore no mwano manyo mwano ngaya gotara ngaya korara ngo bakorara nera tali boyo omaterero nabo bakobisio oborangetie kebuyu okare asegete igo nande kwara asiomeri nyomba kwa bori nyaboke muharari na bono erinde kwa manya ko sena koteki tokende omwana okabwate esimi njire aho chiko batwa manyo omwana abwate esimi ya 15,000 lakini nkwana ko mubori nga estanga ibona kwa rusi tie esimi ye manya ngesimi elia nebwate biasara yo kore binene igorenda abana baito igo ngati nkwaneti aboto goja twakwana igo kora igo mwets mbiyamana Nyasaye sisi mbiyamana ebicha finally brother Daniel atata na ino bwata Njetini mwalimu bebe nato muno mwalimu okiobegi secondary school tubwata yo moito togokora nerari madam John ko raje njoja wana na watu wa school ne kungire oye madam John kwa niaba ya school wengine Brother John, not Madam John. Oh yeah. Brother John, thank you for that correction. Oh no. No vale. Bienvenido. Sal, brother. Bienvenido Silvaga. Ndiko ba mutambe mono mwede abali muna baliko ba batamba. Ntua ando to para bindu di accounts we have a brief itanga ni ngo era nyambe yamono aso ochomo yego baba yo enjena ko moroke girl. I used to call her a beautiful girl because inyomba ya kabeira ono ko to tirimbo kaliko liri ito moino muna tata taworo amata ya enga moge amoge ya enga bne igo ngakike usike to kero kaba ensoti baba ingo mu ko tirimbo kali ko mokolima one rienda riare ko okolima ando kwa nyora ku ibunga nyabenzi nali rienda bale kondo kaka rieke usi igorende ono mongi no muya na ende buno yate yo muhambi abantu twenspiega na toete na tutuere tamate chief amate oise ko baro mu chiu ndi kiumogima rita sabe igo to iranga arutete go chie sawa chokoro sawa na ba iseke abana baba muro na baro na korte gento aruteto go we are grateful Nyasaye tigande como actually na ande nyendi dia inge moyo tanga na watu ara muboli ngobo bisio mbo bisiki yale ja gotoa era agerire bakaikire 115 years ndwale ja como muboli to so menoti yeji lakini rende party embo chire na I want to thank chianti cheito asokolenda mwalenda baba mwamulende nchirerengia in collaboration ne chiango jitonga yo Nyasaye de abasiseni na ende como koirana moirane buya muna go tusabera omochio yo rojenga matanga ara konyore tato yore dia mangsa tusabere ga Nyasaye nde agendere goto tambo thank you ere simbale wale ngabon kurwesa chivas if there is anybody na go sari go seta aba committee members which to know I want to believe ngamoro back direct wana kilum biamono marieta ne mesake unguro ko como le dije tiene que lo hacer igual lo mintro mari mantenye mari biamono sa biamono sana aro members na wanga mwacha mo korai we are grateful thank you I am biamono bono kwandi toroba gochie kanisa totara ando oba ege ntokero mugambia kwana eta erie ibetu ntobwate suspects
abantu mbere bae tu bari kurendera urieria igo bono nye guikira marago beta eri itari gotoka chi suspect chiri intu na chichigoto eta eri na bona amate biga kana kuana na bumambi igo to suspect ntu abaru mukoruriri chi sajiri chi amambi baka marago moto eta eri onye teyo ni nuto ko ira police moto eta eri bona wanataka gukirarify nyenje bona nandi ro bali konderi guchie ekanisa mbuya mono gukura tura matanga baba na baba lengo motoereru bona twansire sauliye kanisa tutaracha mutuga iga bono na bona ga nindangiri namba 1 kwa nyambunwa nyambunu church kwaya nari komanyanga mbaro anga babe kirogo teraria nyambunu church kwaya sunango nyakwana iga nkaete nganga batenenire dire lya tosikire mono
Gone too soon, sister. We shall remember the moments we had together, which were very sweet and unforgettable. You have finished the role, fought the good fight, and now awaiting the crown from heaven. Dance with the angels, sister. Grandchildren, a golden heart stop beating, hard-working hands, at rest, and inherent ability to listen and offer a point of view based on quiet, measured wisdom. God broke our hearts to prove that He only takes the best, but we will always remember your special smiling face, that caring, hearty, and warm embrace you always gave us till we meet again. And may God bless you. Cheno molisinde tilibasta biyamono toye gweta itoyota ye yawo tigantebe biyamono asenge injo yowo ikaiga oyo nanje yale baba ikiayara umoise koye yale makomoke kurunga alia kuruburangi tigato sabe omochenu oyo litata nyasaye biyamono ikiagara watoire libaga asogocha koba kirori asaba babere gakorara otigira abana baye tigira abachukuru tigira ne bichembene birasobo ikobwense amone kenyoro amone kanisa tore basaba monene konya abana baye ababaire bagotigara bonsi endi bonsi bakoligeri Yesu igora somo saraba kera nyare kanenga bugango igango ira noro monene Undita achago sila sengi jo kongi enkoro yaye kolera bonsi banyara ko bako babegeni eliensenge liora kwaro siri kero yomo ta achakole makobo asengi jo bwene nubo bugimobo twari ko sabanga manene bakonye bonsi ne kero lingana lya olira achakuru asomo sombo itokonye twensi go twale kani asoburu tibogocha ekiagara to wasabire tuegenete asobuye bwa Yesu Kristo oyoro motolio icho. Amen. Moses ni bimbia mono. Orenga mbia tobega iga. Mbia mone sa urugu anchire wa totenene kuruma mbia. Tuakore kisemu wao. Se yakire yabene tata nyasaye. Igere yabene kiagara ko chiko torenga na kurwa sekero kya okyo banene. Mbia mone sa urugu ancha bakunde kana baito bacha. Mbia mone sa urugu ancha mukunde kana boro wango chaga iga tata nyasaye. Kaya ko tenare ntaba kwani bandi tata nyasaye yetari yauri bakwe seje twamanyire ngana libi agasobire bya saitani ako abana bauri bagali gukwana twamanyire ngana no totange menu yaito chimeme yaito chikanye akarukura ndio gukora ere totebe kene kwa wanere kurukutata pone karara tenene uyabwa warorekane Emiremendera atigarera koreke yetari yauri bakwe na kugo sabansi ya mabere Yesu Kristo mabori ito. Amen. Pata. Pia mano Molisia, naomba kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hebu walio na sauti, walio na mikono, Bwana asifiwe. Pia mano
Tata kuira le bageri asoko ni saito ngambia asiri tukeri tuachira Ronyatore na maliga manene na bo Biblia go tebanga ayaga koba ga go twegeri kero yo mutumanya nganse teribuya tebi mornere nganse teribuya kabere na bo tata korente ngora yane kwa njia ya pekee kwa familia ya mama marehemu mwenda zake pamoja na marehemu Ndiki ambao wamelala ase abantu batigire magega omuntu ngo bagotebanga n'abantu muntu utatigete mayaga turi kwinyurwa manyete usekende nkiyale muri siyo sote tariba tare kwaringe kabyo karwara kambiyo chikoera bakanga kumingo mwako yo bande cyakurwarira kibono togo cyabugekora inseteribuya Walonda batebanga monene aremye abantu benkeye batigaire kiyagara ensi yeri amangana amange yeri namakweli asoko gosemeri kole nasigi Yesu nabuno tokonya batebye abantu muna barandia no Yesu tukikire kero yomo tubatebi mobero Yesu gocha tugende nkagutimuka ebibinde birensa binde pikisegi segi nkiri kuwagacha abatore tuwamanyirira ingana le Nyasaye ngo twara ko basi Nyasaye na ntomenya amatukonsi y'ubugima bwaitu tutigere babo muhishimiwa mtume na ntaramurra lero tutigere na baba gavana kisegi cyabo n'abaseneta n'abagwimenire rep parabuko baranche gutigara ntunturi gutigara igoro tutageta kogenda nando maite barabona babaratigare kiyagara mbagwategento bakubuna nande mbagwategento bakuri bono intwe asengenchi kutabwati kende tokulinsa kende getaye turabune tera togende ngagutimuka irinde Yesu tutimuke kale na kale Abanda tukwereria polisi mwensi mora biyamono polisi kurwa porangi aria sana kabere basani bane babo polisi tonge polisi ya onsoti na polisi bande nande naradenga nabo mwanje tegocha boma chaga mutari gocha kwanya buya lakini sai nabo basi lakini asinge nchonga asubo ili bole naye no kogende kiagara matanga nige sangyo Rinde Yesanya gutusira kutore asama tukaya ubuya bwa Nyasaye butuyisa naseri tari Yesu Biblinga tebere mangana make asigetabu ya Samuel Nchente ebitabu yikyo nabakira abanki iguru tigankuwa ne mangana bere ndetumo pastor ile batima chuka erinda to kwane ringana le Nyasaye Kitabu ya Samuel mangana naro Biblia ko tebanga umuntu yomo olikoro ko Ahitofel ngaki arikoro Ahitofel Biblia ko tebanga umuntu yo gale ngo umuntu mungaine osomete buya na ende buanchite ko konya abantu bosemia ekerobaga netie nonya nekere michanda yale koba nero likugaya nabantu nonye nenga kidevidi abwate michando nero liko mobo semi ikinga kemo muntu oyo karuo bosemia abantu bakabwanga kwekerenga ki agotebe nonye Daudi nga tobasa koira omwanchi obande ekiagara oyino muire bayiri mbali kunyomana Gabana kunyomana kuri bayiri bakora nyomana tadara rwachaka mochimo mubaite mubakwanere ngora usinsene gwenere Bego tebanga omuntu oyo keraru obosemia engakiyemo ekiagara abantu banchi tobosemi bwaye egayikinga kiyo bakango bosemi bwaye kerabango bosemi bwaye agachaya mono ukubolinga ine
ko konya abantu ko bagontegerera nkigose kiaba muntu mungeni osomete biya Biblia me gukura goteba nga akagenda goikabuoye agachoka inyumba yaye nyuma yo gucoka inyumba yaye omwelio agatimbuka gukimate akebeka engoli agakwa agatindikwa asikisukuru kiyaye na iseba atindikitwe ndibonda goteba bana banyasaye abatura nonye turasinse yebibe abantu kubangira basemi bwao n'abayiboli balimora timubasagweita nabako bomungani bomwalimu muya bomupastor muya omwali okolere bobe orogendo rotwa cyakire rwo kumusembera Nyasaye tumwige n'amatuko nstomusembere atubwato koboko n'intukutugukura tukore biya ntoisa ko bamuno muntu iyo ime ya Biblia okuruko Aitofel orengo muntu mungayine ageita singencho basemi bwaye bwangetwe umuntu osomete biya umuntu abantu basigete oreko abantu bosemya lakini omwelio eratanyara bwecho kubugima bwaye bugasinya ebe kunyara kananga basomya abana biya no mwalimu umwali ukolere bobe nyore to mwalimu yomo arisi tubugirango tore primary karari taya kachigwecho kabugima bwaye buya matuku makega akebeke ngoli alichitangi chia machanya gitari hospital ageita ubugima bwaye bukahera anje Yesu nande kabasigiesa matukonsi obasemi buya gobukuru wasinya sai ebibiansa nabagosoma buya nabako kinya abana buya nonyene kero kwa bayiro basemya bangire to basagweita tigeranya sai ekiranya sai nari nokubwa Mancheren sabe ndeto Machuka Gilbert telinda tere lingana lenye sai kwa sabatore mtakatifu na baba yetu wa mbinguni utukuze leo na hata milele kwa sababu unastahili. Leo tunamwomboleza mama Peris ambaye amekwisha lala katika maisha haya. Tunakushukuru kwa muda uliompa kuishi pamoja nasi na sasa amepumzika. Watoto wake, familia yake wanapoanza safari upya pasipo na mama yao, Bwana tunaomba kwamba ukurasa ambao wamefungua ukatembee pamoja nao na uweze kuwapa tumaini kusidi mauti. Jina lako litukuzwe leo na hata milele kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Ombi letu nasi tulio hai ni kwamba utushike mkono. Japo tumechoshwa na vitimbi vya shetani katika maisha haya, Bwana tunaomba kwamba utushike mkono na zaidi ya yote Bwana utuandae kwa ajili ya kurudi kwako. Ili yote atakapotimia uchapo mawinguni Bwana, kila mmoja tena tupate nafasi ya kujumuika pamoja nawe na kwa pamoja tuimbe wimbo wa hamsa na mana kondoo tukiingia katika mji wa Yerusalemu, mahali ambapo umetuandalia tutakapoishi milele na hata milele. Mtumishi wako atakapoleta neno lako la faraja Bwana, tunaomba kwamba utupe faraja inayotoka kwako, maana tumeomba katika Kristo, na kila aliye na kinywa na sauti na aseme amina kwa sauti kuu. Amen. Amen. Pastor kako nyagocha iga, Pastor Mwensi Mora na asabire mo tenene gocha. Abantu bachanga manene bubiya awabariki na watakaporudi neema ya Bwana iwatoshe. Pia mwana ikaranza Pastor. Bwana asifiwe. Nje Reverend James Gesira igorela PH Assembly abana bo mu nginoyo iga batatu bare igorera bantumba rwa bange sana please gakimo bwo maboko igoro bari badatere nagaiga please biya masa biya mano Pastor abantu baro igorera tuwatebere biya mano one nabasina inde kumoko genda. Pastor Minto watire imwamba naba basta ba Minto mwatenenera barishibane narengera irimba kwani moko ndigera ligoja ingi babo yako imukera ona no eko babo besana oronje naye mawira liba karansa
Bwana Yesu asifiwe. Inu mwana kora no ina kero mwalimu akora akosomia. Ekorete na today we are going to talk about quadratic explanation. Amanya konyora ngo mushima juka na onde ne podi ga mungu yati ngatwa. Naso kisiko na ngata. Aini ngagandira gutakuna. Omwalimu aishe kondigere libuya. Igakora nganinyi gwete kosine podi ga mungu. Onya karumo ngaini ngakyakora ankora. Moishori majuka, can you stand up? Come up from here. Right down. Onkonya. Na kira na tukute pori gamu na kora gento kieke na tegerere. Na kosoro ile na yo tegerere. Na nyora nkuna kuogore akarumo basta go kwana. Omo chanyo kwana baon. Igombo bemba chakumu sangere. Igona asoro ile moi karanse. Inje majuka Pastor Minto Guadre Mwamba Pastor Rex no akabeira ono tachiete Rex no muya konyare yakiri no yojire no muyengenjo yaye igakuru kumanseteri buya oyo nero ntebeti ngakwagwene iruranyare kurandia hasta miaka yane tirimeke lakini nabondo uchinga ngwantebe tinga tigakotera kendo some naona agaterira abana ababechi kuta abana bana abaminto oyo vera kisi iseno yo mwabo mama kabisa oyo biteri isho mwalimu iseno yo mwabo mama kabisa akamuraku kale magega akuna akamwa abo mama nango yane igoto ishe kurwana nabo norobere turabune naona agaterire Tito wajibu mwaka nyigure ngotera kabisa kabisa. Kono kombore to tani gontanta ine na singe njembere mebujete. Naye wankonyete angana onko na gotera. Lakini nende na ndengo chikogenda Buganda nkonyoru mubashi tu. Ntamanye tia senko genda go chipasto minto. Nchaira asibono go sinsaira. Jared. Ingaso abu oya ntamanye tia sengo so. Awantenga mosenga ikwarure sito igari ngake na ije bona akire nyore rirube nsome awante bintu bono bere kucha mwane elinde matukabira atatonyore riku uchake gosoma umaedenga somwaye mubasto yakandenda ncheti nare ngo mwabo arugo kima barabuni manyete kuri kinga kicho ndaya irugete Dabo gendigo kabisa nage njubukima kuba akiumugano agere bati biriri nyigote yasago sini musajo na banyorete momete na basta jose umus ona esiri kamenya mino liba kama konte ngasoka musekenda mwao mugantiga ngakure semester nandi ngache yindi karambu jetu amenyete nandi ngagendera kuragira yasi to yalinge buya yasaga nkonya nje ngakure sukuru gawano lende ga igansi to sito ya lenge buya mwenye kabambo neko nakaba kono bubu maen wana lende Pastor Minto igo tuachanga tusirane nyanjere ebintante bingo korambite tu onte bia kama mose uko sabere family una na korenta igo na acha ne chinguru chugo saba oroje kante binje ko yesabara nale kwebanga onte bia gento kendo bakora ibagari gotuko osomeke bungu lakini osomire ke bungu kyumuntu uri ko kwa itoveri osomete buya lakini agakubuna rijara igona inyuire ngatimba no nyonte bisomeke bungu tingenda mono kera tingutumya komo nisisi onyo osomekyo nkorete ikindi na element ikindi ndaririye yongo some bienge ebikego agara abantu mbarosa osabana ba ekenda ontebenga ko konyora ribaga kakyotokonye ili kusanya kivitio majonzi yani kwa konyora ribaga osangeli irunguri ona asili biyonsi ante bibitatu ekenene nkiriki na inyuire ekenene nkiriki somera ase kitabu ekyo umwalimu naye akosoma ko Felix soma Isaiah chapter 58 osome 7 andi no bwatege ayasoma na nini keswali kere ugende yonsi nabatoko tema ko yonjoro onyatumanyite eko Isaiah je sio
Kushirikiana chakula chako na wenye njaa. Je, sio kushirikiana chakula chako na wenye njaa? Kuwapatia maskini wasiokuwa na makao hifadhi. Kuwapa maskini wasiokuwa na makao hifadhi. Unapomuona aliye uchi, utakapomuona aliye uchi, umvike, wala si kumkimbia, sio kumkimbia mtu wa nyama na damu yako mwenyewe, mtu wa nyama na damu zako wewe mwenyewe, na kila mmoja aseme amina. Amen. Aya Musi, ndio tunataka kusoma Kiswahili. Igwa inumoro jete ibuya moko nyoro montore nenchara ebu kuyuma tena bego de bege kusi yani taibu ya uranyoro montore nenchara mbura goko musekerogende ana ba minto mwambuate sia aba musekerogende uranyoro monto bege te chianga chibo chogete kurumagega unaririkare tu aramenyete muserere sinenga iniete ndi mwasivia abagani bari nyumba ndama mirioka ntonetia kanda ne suruari bocho gete konya korigeria abagani nama miri abana bamutako kenda mino tuakenga na kana uko minto abagani barora neri ndasi tutagete bato agoja gesie tuabwata twaira na gesuna tuakora twaje ninge jikabiri akinzi oroje oranyora abane njareri yete murago ngosako batige bogende obutari bukristo kokonyora abantu suruari ebochogete onye kore no bonkubuya konya usebona bana kokonyora umuntu njareri yete unabona yanjaki lakini imongenda agira ana matanga twaje na inyoire igwa abantu bari bamenyete kenyoro enjareri yete Liuka enjara kose yarangira niti igakore baraso mujuyu umwako mugima enjara nabo bakona ramana baro musaja tu nabaro mukungutu lakini enjara ngajiye korete buto buoye bori imara kama enjara nere buo abana buo konyora ama tukamange bakona goetana nemechi bakona goete mechi ugonga ine akipaorina yanduko onenara igoma nyete gate kachimioro oigwero ngori yakare ntukige yayi ono maita bugo akesa ngengeri nare kuja nanya kukugambi kuna koseka kuna ataketenga obungaini nari yara toro timbu atikene nyumba gongo akesa bungan kukambi buire chida chieruruge ngokora ndigia senko bete go konyoro montore nenjara tomo sekerera moege ntakore ntukieke abeke monwa mumino yotene nirine tamba egoia atinina egoia ono igamoro jere buya kosere bobe utakuwa mwenye hekima na kila mmoja aseme amina nabeko eresa kokonyoro montore nenjara tako na kotebanga gwa kera ri tukombone okomoero ngori okonywa ando seka gakyo kwangero ngori ke muma nare konywa kotigambe kese obekese yege kombe kikiaera ando chako mogano to baisa como bamba momenta konya kere mwao oseseniwe haleluya yes bando bande ngaitu akonya kere tari meji aya narago konya norago konya goko genda sabantu bacandegete bakonye ubure bwo Kristo okonyora umwana opopu gutarangira uregetirianda toseka na popu egasi yae no kubareta kuna kongora kerari urabona tukurira matanga nande yatujage yonkonyora ngaki onyo bwo Kristo burunge koro mu Kristo narago konya uri mura kama na konya gusi uburi kwana gokonya onde andara go sento konye andara abantu yanyonye togoja gomba isako tebanga ki gokoranga guru chingo mungino yo moneno kure tokubaji besa bairi transitiga bana baminto kama na muri gakaki ango yane papa mwalimu minto mubisa I know you minto ono mwake sabu kumukuja matanga mugo jabuchano nyamwaje tene byumbu
imukanga mwezi kikutuke mwezi mukanga mukutene na iga yani muke iga yani imuka mwezi pi moje goja musia iga muka mutene nake manya mwezi igo mwalimu wa mintu na muko mukurate nina mukurate nina kuminga igo namba rangeri nkwanega songo. I pick all of you, these people who are seated here. It is our time and we need to give our condolences in terms of money. Please rise up and come out front here. Come all of you. Imoka mama moka mujori moka jukuja mwezi moka matokonyi paka nkwanege songo manyewe na ochobe family tali ayo kwete baba kerebi ukwete moka mutisha yakonya kotochana moka tikakora to moka ukanjwa irangora my brother irangora eke kutuwe kenara ngeriye kionzi pi tikandoro yo goikaransa ande ngokwana ndege songo ngeswahili bon orojo ikaranse kerogo mose na ndoko imoka mwezi. Naomba kwa heshima, hata kama wewe ni familia, tunahitaji hera yako, tunahitaji ngwenje itusaidie. Haya mose motika bano igule bana motika igule ngo imoka muri ko somo kase ne kwanda na nabanyana injugo ja mwezi. Basi mwadini nile inubona mukaransi ti mukunyara kokonyo ne mama mukankole ta murobo suku mukanjugo ja musia yani moko konyo ndini ino mukaransa ngambe muri moka. Ninaomba kwa heshima watu wote ambao wamekaa katika panda hili, simama mje mtumama mabu mbuja muri muka baba mabu bekera ini muko bekera ini buye mote berra ayendo goyan mote berra mondo yo tali aro mugano muya emejanda bwate gakoni ono mutige muko manyanga bakoni baro mutige yo lakini mama control ono roje vindari eta basasa nguri bari bindu mune mwaimukira mwezi okay ono mwalimu mintenjire tu atabaneti moko tokonya mwaja gaiga mukobeka mwanjukana nayo bekange bese kwaunjuka gwacha iranda gochise kwa. May God bless you ma ayende kuyane to Rusia mwaka mbuyama mwenye karo choko tera mama mbuyama tenge njika biri mamu inumbu ya mwacha matanga ake onya mwacha bujaiga mwaka utaka bege Yesu tibu ai bendi suri mwalimu muyoro mwaka na kwali njika dengo adinda badera tera nande nguri nande goche kwa imo konseri monte bige ndo monser mabu beka beta morusi kwa nyoranga na matanga tole to rusi mtaka kuona ni karansa beka mu karansa okuba ruseliani obaye chinyerere taliye chinji chinyerere iyo injo jubwang abantu bali abaminto ikaransa bana mukire aya ikaransa taku kuona nia ikakutuka gionsi bitoi moketoje murango toitere muka moja mogo cha mote nene muri kora beka kuminga umurisho minto nsoti umugaka kwato kini buyaiga rusi chi nyerere moke mwezi wanyaba basi tabana bayimukire ngibona ikaranzere dabana ya bana utaba family ngibona moka mwezi aye ikakutueke umugaka oli tiga kamuranja tiga ndabeli aba karanza ayo mugako yo karanza mugako yo kone komana mutu oyo matabi yako oyo ngibono gyalgo as injo ingimogo karanza le birogo ngimogo karanza le bana baronjo karanza le bana moka dikako kore tese nchukoja musha motokonye kaida bana kazi muaja lini sawa sisi basi to minto beka kamwa kaenda kujia igo waina kujia squad ukobekera ini na linkorro buja igo may God bless you ma musanja buno yokoto amya mbiri no muja mai tukire ngiyiji tatanya sako sisi ma basaja banya sai muaja muri gocha matanga bosa mukomanya beka ngora mogo jaso monda kuete moje bosa ya haenda bani na bumu ato janda ka
wiki ngima tujikobeka tujikoroshe eturungi ngabagani bakire tugukobekerane togotebi bwata bibanda bibiri yumugazi kwa bwata bine tokonye mago wakambuye Mungu. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Mose sini bukagima bantu banya sayembu ya Mungu. Mwara una mwato jana ne jaye mwari kunyini mware tete waka na rindi. May God bless you. Ikaransa bono bwangu. Karansa bwangu moto kutachingaki. Wakambuye Mungu. Oyoko obekeli ogini asoro irashe kwa yeyere yakagutiraga bakangira mukangono inumuje muka kora bwango rende burango totwere muka mama muka ga kinju jo mugo ikamote naka kuminga cyo yatari ko ane manyo karanse te bakikirugo ne je itokere bakasinjiraga baba muka bwango togokora ngase muri togocha choke bwango inumuka kumusibati musibati nara bwo konya abantu kugenda ko baroma mwerenda motabi ngoja narangeri tali abantu akokwani bogega ngoacha muri muimo kembuja muri muka buja mama shaye muka ngakole muka wata ikamoje muka karwo muka jo mama muka moje muka ino moje ngorongoro wana baka yetoko konya muntu yani baka yetoko konya muntu nure ayana turuje muka injo dara umuna gubo Kristo aba mu karanste na inu kende muchande muri mbiya muri. Look, my brother, may God bless you. God bless you. Mama Nyasago sin. God bless you, my sister. God bless you in a very special way. Iraini ene mama sacha mbiya mun. Bantu buna baka buna mu aba etekeru. Gadene ne mana bunu. Mama wakam bekera iraini igo motu mana mama tokonyaye enuti mbuye kubuga enuti ayi tako ayeto tukutu mama bekera yani mwaganda kuja nade mwaka mbuye mana Nyasago sin. My brother, my sister, may God bless you. My sister, be blessed. May God bless you. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Mbarikiwe kwa mchango wenu. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Barikiwe hata na Saidi. Mosisi ni wiki kigima. Asinge jogo konya aye. Tako na kote bango mwenyeti. Beke besha. Tokonye Nyasago sin. May God bless you. May God bless all of you. Batu wami tumna mwa begire iniga. Injenda ajamba jana. Ngakibo ndio kiri ko kanyo yo mole kama akire akonyaye wana ne ni nuko na mokwere ile base ni nduto kwere aya garwa ngibana mogo jandra bantu garwa wana tole kan ayo musaja tiga mamo ngina garwa wana ningi mogora garwa mejano karanza garwa wana kende sikware na akoso ile garwa tuara masikani. Kaingo cha umusacha atenene anone Nigotwa moinyo ile Goliato championi y'Abafilisti gasoka korwe kambi yabo n'ibibonero by'Esegi kabacecenya abasomba omonene Isiraeli kabonya imoto kyorache erinde andwane Nigotwa moinyo ile Goliato championi y'Abafilisti gasoka korwe kambi yabo n'ibibonero by'Esegi kabacecenya abasomba omonene Isiraeli kabonya imoto kyorache erinde andwane akamojera noboremu enduruche atari naboba kamwenge na omonene Nyasaye kubayaye sukabosu omonene nere kubayao kamo akawarinse tabana gurunonya akamochera noboremu enduruche atari naboba kamwenge na omonene Nyasaye kubayaye sukabosu omonene nere kubayao kamo akawarinse tabana gurunonya
omusacha atinene anonye yogirinene likaiweka omoisioyo kalwe aiga segine y'abantu banene ayetamagucyanga abamura abanya bamabo bagayicorwa n'ubwoba bakamoserya bagoteba binyoka gucyanga yogirinene likaiweka omoisioyo kalwe aiga segine y'abantu banene ayetamagucyanga abamura abanya bamabo bagayicorwa n'ubwoba bakamoserya bagoteba binyoka gucyanga akamochera nobore muhomusaye nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo musaye sukabosyo omonene nere kubayao kamoaka akawa insengo tabana kurunonya akamochera nobore muhomusaye nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo musaye sukabosyo omonene nere kubayao kamoaka akawa insengo tabana kurunonya cha umusacha atinene anonye emerobeyo yanyacheni erinde ntwe tokomoyo namanyete ntwe nababuri goika atoito moyo korendo monene wemeganda nao arense moya ito orire eira kobana itwe goiko moero gwense yanyacheni erinde ntwe tokomoyo namanyete ntwe nababuri goika atoito moyo korendo monene wemeganda nao arense moya ito orire eira kobana itwe goiko moero gwense akamochera nobore muhomusaye nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo musaye sukabosyo omonene nere kubayao kamoaka akawa insengo tabana kurunonya akamochera nobore muhomusaye nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo musaye sukabosyo omonene nere kubayao kamoaka akawa insengo tabana kurunonya akamochera nobore muhomusaye nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo musaye sukabosyo omonene nere kubayao kamoaka akawa insengo tabana kurunonya akamochera nobore muhomusaye nenduruche atari naboba kamwenge na omonene nyasaye kubayaye sukabosyo musaye sukabosyo omonene nere kubayao kamoaka akawa insengo tabana kurunonya abamurabu ngakimoroche mbamo bagati nyasaye oyona kogenda tikembure mutwere kogenda mategenda abantu mukoja mweba igo mokweba nga nyasaye tari na intwa nyasaye tamanyite nga naho turensa
yongoreto mwana minto yo mbona no tomire onde bwenshi otomire aje goja bosia ande kugwatanire ko konyora ntuka ndereta mangane kanisa mungena buno yo kona ko ngonto yonde lireko ko kwa mukwania wakurire muraga kinja ndekete o maana wanya saa tato goja ni mwareza na mwale gonjana nitamweleza ajabu Yesu mlivyo nikera na kunitesa nilipo kuirevya oyomba abo sireta omuntu lengo mbiana akini anta bange na sisini abange tubanda twatigaire nintu tubate chukum na nintu pievu tobe toikere miaka babaikira ata siasa malita naro ninkoro kuna yo sotanda jendo mjikoro kerevi asomo mro sota na to mno mo MCA na ta kire goikara kini bagandi togeti mbare nga assembly anta bingi chenta bi kenyero pore amane family mondie kini chendero na to mersi ringel 2000 na iro mwalimu yabe siasa simia Jitagora debu onde naende otomire ono Baba wetu wa mbinguni, jina lako lihimidiwe, maana wewe ni Mungu nasi ni wana wako. Sante Baba yetu wa mbinguni, maana uliandaa maziko haya kwamba Baba Kerevi alipoiaga dunia ukaandaa na ukapanga kwamba siku ya leo tuwe hapa. Jina lako lihimidiwe Baba yetu wa mbinguni. Yani tunaomba kwamba kifo cha mama kitukumbushe kwamba nasi siku moja kabla hujaja huenda tuiage dunia, lakini kabla hatujafa tunaomba kwamba utusamee makosa na dhambi zetu, ili majina yetu kwa neema na rehema yaendelee kuwepo katika kitabu cha uzima wa milele, ili siku ile utakapoonekana Yesu, yani wote walioilala kwa imani, yani watafufuliwa wa kwanza. Tunaomba nasi tuwepo siku ile utakapoonekana, tuwe mojawapo ya lile kundi litakaloimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo likikulaki Yesu wetu mawinguni. Hata hivyo wana na binti zako wametoa kivutio majonzi. Wote waliotoa tunaomba kwamba ukawabariki. Wote wale waziotoa nao tuomba uwabariki wa kutolee na kwingine. Sasa wakati huu tunapoendelea, tuomba kwamba uendelee kuwa pamoja nasi hadi wakati tutakapomaliza. Jina lako lihimidiwe. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Bwana, na hata mwombezi wetu na kila mmoja aseme amina. Amen. Mwachani Nyasaye sende yabona magora watu akira soboswao puya manesa ulikuwa abaire omwegenu mongina bawa atata se family yega tunekewa dili arara na bagwancha karara pero beri aya atene rwa senjira yokororekana abakunde kane baito baretira mangana yogo semeri ono motori karato gochikumugacha senyomberi yaye tuamanyire ngana arororo kiagara emwa kwantenere ende nkwana chiteki na kiaye abatu akire gaiga abana baye abachokoro ne family yense tatanya saye onyagate onyegeria soko menya kwabo elikere koroyo makorara ara soko bako kwao kero turakore kuruga igatogende amonaye pia mone sauri wanjire gwatangire rire pia mone sauri orancha basani baba bagende kero baraike chinga chiabiri tari ari bakwi one kero gotigara senkeyo aba mensenke igatatanya saye ne chinga chinde na wetani ensio tuoro kere kiara kwarire ngabwango manango choro torenka gochiko tochigotimoka na kware kwa usa waita siri tari Yesu Kristo mabori to amen. Amonayo tato kale na kale Yesu Kristo no moikoma chenu batwali bakire tali ya no kwene limbi yamono asoba ngo bya bwao yambana aseke mwanseke nene wa koleta ali Calvary eke mwansogia chenchio mugano bwense ingano yatora asense bwate mechande menge une ya tolentira ko osiri abanchu asobo bwense Yesu na soeta asomo saraba gakora bono ntoro no gasemeria asomo bwa kale na kale one family omongino timokiro limagokoro litangani mbiyamone ekia kwa mwaire libaga kwa mwaite libaga kabamo na into akorere mirimo ya menene wike myake kwa mwaire yobagotuo buya ekera timokire tuwasabire ngomonene yanka yaye abantu baye bachukuru baye na kero yomo ogende ko basesenia bagacha soga semeri kori basenirie na obatigale basemere tiogocha kwa Elia kabere abo wachikire nga tukwegene Yesu Kristo tukatoneri baga
inde Yesu okora turutubwa togenda sinkiria onyondoro utaraitabirio giria tuasabire ngoma na sirieli nera goitabikira gwatangasire ngama tugatha sense na make toligio bosibwa oli tukaserinde koro wanchukwa asakira lingana obolende bwao na abantu bake bagasoka baira sobuye bwao tuasemera sira Yesu romotoreto. Amen. Pastor Minto eta igona mboro na were asoka toko konya kana ko vera ase Yesu baba buna be kanise miaka yaye menge bakoruro ayo nyeto yoto koranga gombo buli ko vera ase Yesu como gotia gotiaria como goikero monte kero ka kamera como gotiro ka ndu tari kumongina biyamano togo nte bintangaze kimugaga atengo tangaza ndi twaguli Bueno, nyanjere onde nare ase family yeye ole ko foot of thanks tutara imoka okay omugambi just a statement si bechi sembo chionsi bali mwato bwate siri paka twaikire omoeri obwo moyego baba pastor baito mpiyamono bali mwato konyete chisemo chionsi twabaire no mpiyamono chikwaye cheito chionsi mpiyamono akaramo kogenda mogenda mo na Nyasaye mpiyamono moseseniwe hivi karibu tutaonana na Mfalme, hivi karibu tutaonana na Mfalme, hivi karibu tutaonana na Mfalme. Haleluya, haleluya, tutamwona Mfalme. Hivi karibu tutaonana na Mfalme. Hivi karibu tutaonana na Mfalme. Hivi karibu tutaonana na Mfalme. Haleluya, haleluya, tutamwona Mfalme. Hakuna kifo pale, tutaonana na Mfalme. Hakuna kifo pale, tutaonana na Mfalme. Hakuna kifo pale, tutaonana na Mfalme. Haleluya, haleluya, tutamwona Mfalme. Hivi karibu tutaonana na Mfalme. Hivi karibu tutaonana na Mfalme. Soon and very soon we shall see the King. Tutaonana na Mfalme. Haleluya, haleluya, tutamwona Mfalme. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. If I die, let me die in the army. I am a soldier in the army of the Lord. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Hallelujah. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu,
siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mwangaza wangu kidogo nitauangaza, mwangaza wangu kidogo nitauangaza, angaza, angaza, angaza. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it, I'm gonna let it shine. Let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Let it shine. This little light of mine, This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine, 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 let it shine. When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. My work is all done and my naba kujikubeka maogo baraye twasabire emya mabera Yesu oli omutoli eto ebu kuja tuwanyese bila limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana?
katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende, Mungu hapana, kwangu si sawa. Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu. Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi. Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia. Hili limeniliza sana, limeniliza Baba, hili limeniumiza sana, nimeumia awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Ona nahisi, ona umeniacha sana, umeniacha sana, nimeumia nimeumia, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Kwa heri,